de la ville fort blême, et qu'il eut attelé les cérémonies lui-même. Il monte dans le char, de la droite main, lève le fouet son homme, de l'autre le frein. Les chevaux sont le pied d'une course égalée, vont, galopant au bord de la plaine salée. La poussière s'élève, et le char balancé vole dessus les cieux comme un trait élancé. Il se tourne 3 fois vers la cité fuyante. Des destins colérés, sélections méchantes, sa fraude et trahison, jouant ciel, terre et mer, être innocent, du mal, dont on le vient blâmer. Il vous nomme souvent, priant les dieux célestes, que les torts qu'on lui fait deviennent manifestes, et que la vérité vous soit connue, afin que vous donniez le blâme au coupable à la fin. Que nous voyons paraître, ainsi d'un grand rocher qui va sourciller dans les astres cachés, la tête avec le col d'un monstre, si horrible que pour sa seule horreur il serait incrédible. Il nage à grandes secousses, et la vague qu'il forme, bouillonnant dans le ciel comme foudre descend. L'eau se creuse au-dessous en une large fosse, et de flots recourbés tout alentour se bosse. Et le bout, l'écume, et suit en mugissant ce monstre qui se bat sur le bord élançant. Quelle figure avait ce monstre si énorme? Il avait d'un taureau la redoutable forme. De couleur azurée, son col était couvert jusqu'aux bas du front d'une hure à poils verts. Son oreille était droite, et ses 2 cornes dures longues se bigarraient de diverses peintures. Ses yeux étincelaient. Le feu de ses naseaux sortait en respirant comme de 2 fourneaux. Son estomac, épais, lui hérissé de mousse. Il avait au côté une grande tache rousse. Depuis son large col qu'il élevait crineux, il montrait tout le dos doublement. Le rivage trembla, et les rochers qui n'ont peur du feu de Jupiter en frémirent au cœur. Les troupeaux épandus laissèrent les campagnes, le berger pâlissant s'enfuit dans les montagnes. Le chasseur fatigué quitta cordes errées et courut se tapir dans le sein des forêts, sans doute des sangliers ni des ours, car la crainte du monstre a dans leur cœur toute autre peur éteinte. Seul demeure Hippolyte, à qui la peur n'étreint l'estomac de froideur et le front de dédain. Il tient haute la face et grave d'assurance. De mon père, dit-il, c'est l'heure et la vaillance d'affronter des taureaux, cheveux en imitant, aller à coups de main si combattant. Il empoigne un épieu, car pour l'heure d'aventure, le bon héros n'était équipé d'autre armure, et le veut aborder. Mais ses chevaux craintifs, s'acculant en arrière et retournant rétifs, son char, malgré sa force et adroite conduite, tout pantelant d'effroi, se jetèrent en fuite. Ce trop furieux court après, plus léger qu'un tourbillon de vent, quand il vient saccager l'espoir du laboureur que les épis, il vautre pêle-mêle couchés dans le champ l'un sur l'autre. Il les suit, les devance, et dans un chemin creux, fermé de grands rochers, se retourne contre eux, fait sonner son écaille, et rouantant la tête, ses yeux enflammés annoncent la tempête. Ainsi faisait ce monstre, apprêtant contre nous son cœur enfilé, la rage et le courroux. Il s'hérite soi-même et de sa queue entorse, se battant les côtés, se colère par force, comme un jeune taureau qui, bien loin dans un val, voit, jaloux, sa génisse avec son rival, errer parmi la plaine, incontinent aveugle, forcenant contre lui d'une fureur aveugle, mais promet que le joindre et s'essaye au combat, lutte contre le vent, se fâche, se débat, pousse du pied la reine et dans une souche, ses 2 cornes enfonçant, lui-même s'écarmouche.
parle pro Hippolyte, qui avec le fouet, avec la parole et les rênes avait retenu son vaisseau comme un savant pilote retient contre le vent son navire qui flotte. Ça aurait pu qu'y faire. Mais si bon frein brille de raides ni-voix qui modèrent leur train, la frayeur les maîtrise et, quoiqu'ils s'évertuent, il ne leur peut ôter cette crainte têtue. Ils se dressent à môme, et de trop grand effort, l'écume avec le sang de la bouche leur sort. Ils soufflent des naseaux, et n'ont aucune veine, nerf ni muscle sur eux qui ne tendent de peine. Comme à les arrêter, ils se travaillent ainsi, et eux à reculer se travaillent aussi. Voici venir le monstre, et à l'heure, les chevaux éperdus rompent toute demeure, s'élancent de travers, grimpent de rocs pierreux, pensant toujours l'avoir ensuite derrière eux. Hippolyte, au contraire, essaie à toute force d'arrêter leur carrière, et en vain s'y efforce. Il se penche la tête, et à force de reins, tire vers lui la bride avec les deux mains. La face lui dégoûte, eux que la crainte presse, au lieu de s'arrêter, redoublent leur vitesse. Il est contraint de choir, et de malheur advient qu'une longue lanière en tombant le retient. Il demeure empêtré, le nœud toujours se serre, et les chevaux ardents le traînent contre terre à travers les halliers et les buissons touffus qui le vont déchirant avec leurs doigts griffus. La tête lui bondit, il ressaute sanglante. De ses membres saigneux la terre est rougissante. Comme on voit un limace qui rampe aventureux le long d'un cep tortu laisser un trac glaireux. Son estomac ouvert d'un tronc pointu se vide de ses boyaux laissés sous le char homicide. Sa belle âme le laisse et va compter là-bas, passant le fleuve noir, son angoisse trépas. De ses yeux éthérés, la luisante prunelle morte se va couvrant d'une nuit éternelle. Or, je me suis hâté pour vous venir conter ce piteux accident qui vous convient dompter. J'ai pitié de son mal, bien qu'un cruel supplice ne soit digne vengeance du grand maléfice. Si vous avez voulu qu'il mourût, et pourquoi de sa mort poursuivie avez-vous de l'émoi? Je ne suis pas dolent qu'il ait perdu la vie. Et seulement